Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarana bil istiqamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Phon-phon saban-saban kita puja syukur kepada Allah. Karena bak malam nyang berbahagia nyoe, Allah Subhanahu wa Taala makin besar barang zat pikiran kepada geutanyoe mandum, sehingga jeuet tameuduek bak dayah nyang mulia nyoe guna lôn tuan lôn silaturahmi deungon ureuëng droe mandum. Seulaweuet beuiring saleuem saban-saban cit kita bri ubak ulée geutanyoe nyang paleng rayeuk, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ateueh seumike gobnyan, ateueh useuha gobnyan, sampai tingkat malam nyoe geutanyoe mandum saboh droe teuh di dalam kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salam sejahtera juga keu sahabat keuluwarga gobnyan bandum nyang seiring bahu, seiring langkah dalam memperjuangkan agama Islam, agama yang mendapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ya ulôn tuan mulia, Abon, gurée geutanyoe bersama, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, gobnyan dan keuluwarga beugeubri seuhat sabe Allah Subhanahu wa Taala, beupanyang umu, beujeuet keu beutôi iéleumé kepada geutanyoe mandum. Nyang ulôn tuan mulia, abana, abati, abaya, gurée-gurée mandum nyang ka beuhadir, nyang ulôn tuan mulia, droe-droe santri nyang meutuah that di Allah na tuntut ilmu, tameulakée bak Allah mandum-mandum beujeuet keu aneuk saleh dan beureuja di Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, deungon keuheundak Allah, bak malam nyoe ulôn tuan ka jeuet lom silaturahmi ngon ulôn tuan. Seubeutôi jih treb ka reuncana lôn neuk silaturahmi, Abon ka geubuka pintoe dan ka geurestu untuk jak keunoe silaturahmi ngon ulôn tuan. Keubeutulan keuheundak Allah barô malam nyoe leupah lôn dong ibu droeneuh, geubri watée siat untuk lôn beuhaba. Meunyoe uroe jih mungken neudeungoe-deungoe nan sagai. Azhari Tagé, Azhari Tagé, Azhari Tagé. Neupiké kiban ni Tagé nyan, piké lagée Tagé laôt tu nyan. Cuman ureuëng jih simpel mantong, nyoe lagée nyoe, ubeuet ka. Watée tadeungoe nan pantang raya panyang beurewok di hidup kan. Ternyata ureuëng jih simpel. Cuman nyoe barakon nyoe kadang masa-masa reun-reun lapangan kampanye-kampanye. Nyoe rayeuk beutôi dan ganteng lom. Cuman nyoe karena lelah. Tu mantong kita rapi. Karena mandum-mandum lôn jak peugah tentang peukara-peukara peue nyang ka teujadi nyang Hollywood dan peukara-peukara nyang peureulée tapeubuet. Karena kadang-kadang ureuëng-ureuëng geutanyoe nyoe dua watée geubri nikmat damé lé Allah Subhanahu wa Taala, dua peue nyang ka teujadi nyang ka Hollywood. Nyoe ureuëng-ureuëng droe, uroe jih nyoe memang hana watée masa prang, masa konflik, konflik Aceh. Masa susah that watée nyan, ureuëng droe na nyang na, na nyang hana. Maka walaupun lagée nyan, nyoe peureulée neuingat dan tanyong bak ureuëng chik pakriban watée masa prang, masa konflik di Aceh. Nyoe alhamdulillah, uleh Allah ureuëng droe ka teunang bak neutuntut iéleumé. Ureuëng chik adak saweue beurangkajan masa ka jeuet, hana lé wah-wah, hana lé sweeping. Nyoe rahmat dan nikmat Allah nyoe wajéb geutanyoe syukur. Dan alhamdulillah, deungon na rahmat dan nikmat damé, uroe nyoe Aceh ka beda daripada daerah-daerah nyang laén. Aceh ka beumarwah. Aceh ka beumartabat. Sangkira jih hana NU dan UPA, nyoe sesungguh jih Aceh nyoe saban lagée daerah-daerah nyang laén nyang na di Islam. Karena Aceh nyoe beda, na NU dan UPA berdasarkan hasil perang, maka di Aceh na Dinas Syariat Islam, na Dinas Pendidikan Dayah, geudong lembaga wali nanggroe, lahé partai lokal, Na jibi dana khusus, free sikula dan free ubat. Seandai jih hana dana khusus nyan, maka seusunggoh jih nyoe rata-rata daripada masyarakat Aceh per saboh jiwa suah bayeue untuk BPJS 50 ribèe. Neubayangkan mantong meuseu na 10 droe lam. Berarti suah kali ju 50 ribèe kali 5, nambah 250 ribèe. Meunyoe na 10 droe, berarti na 500 ribèe nyan per buleuen bayeue. Takali ju tujoh. Meunyoe hana tabayeue nyan, maka hana jeuet mubat, hana free mubat. Meunan cit mak-mak geutanyoe, ayah-ayah geutanyoe nyang meulahirkan, meunyoe teumpat hana 3A, BPJS, nyoe watèe meulahirkan suah bayeue 20 juta. Nyoe diakibatkan peue? Diakibatkan meunyoe hana dana khusus, nyan atra nyan memang ka kewajiban bagi seluruh jiwa nyang na di Aceh. Teuma alhamdulillah, berkat hasil perang baroesa, nyoe ka ditanggung oleh pemerintah Aceh rot dana khusus. Baroesa karab keujadian suah bayeue ureueng mubat. Meuseu ureueng droe sakét, nyoe watèe ba sakét karab payah bayeue. Watèe hana péng, watèe karab jikoh péng BPJS, 3A lé PJ Gubernur nyang dikirim di Jakarta watèe. Teuma alhamdulillah, meudong ureueng-ureueng nyoe dewan dari Partai Aceh, meudong dewan-dewan mandum sehingga péng nyan ka dijôk lai dan hana jadeh dipeugöt untuk masalah phôn, leubeh diutamakan untuk kepentingan mubat dan pendidikan ureueng-ureueng geutanyoe di Aceh. Lôn 5 thôn ka lôn duek bak DPRK Kabupaten Aceh Utara. 5 thôn ka lôn duek bak DPR Aceh.